on the road again. I'm on the road again. Well, I'm so tired of crying, but I'm out on the road again. I'm on the road again. I ain't got no woman just to call my special friend. You know, the first time I traveled out in the rain and snow, in the rain and snow. You know, the first time I traveled out in the rain and snow, in the rain and snow. I didn't have no pharaoh, not even no place to go. Je pense qu'on peut plus bloquer solide. Ah, ça c'est une bonne idée ça. Cette idée. Là je dis qu'on fait de la merde, faut laisser arrêter au-dessus. Ah ouais, mais il doit rester à tout pied, regarde maintenant le place. Oh, là c'est mort là. Bah là c'est foutu là. Là tu veux remonter par la rivière? Ouais. En tirant le catarafe de la berge? Ouais. Damien à la photo, encore et toujours. Notre tente d'Olivier, le café. Là on a environ 10 fois le niveau d'eau habituel, on a 200 mètres cubes secondes. Bon, du coup la mission d'aujourd'hui ça va être de remonter la rivière pour pouvoir la traverser un peu plus haut parce que là c'est pas possible. Et puis aller faire du stop pour reprendre un peu plus loin. Donc tu soulèves là? Ouais, je sais. Et tu me pousses en même temps? 1, 2, 3. J'ai dit plutôt l'endroit. Tu vas rencontrer des gens adorables. Oui, c'est sûr. Après, bon, il y a des fils à la poutre, il y en a beaucoup. Il y a beaucoup de fils à la poutre. And my dear mother left me when I was quite young, when I was quite young. She said, Lord, have mercy on my wicked son. C'est excellent. Ça rappelle le Canada. Ah ouais, c'est clair. Take a hint from me, mama, please. Don't you cry no more. Don't you cry no more. Take a hint from me, mama, please. Don't you cry no more. Don't you cry no more. 'Cause it's soon one morning. Down the road I'm gone.